Prynhawn da a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar bioleg TGAU a bydd y sesiwn yn cael ei redeg gan Miss Gawman o Ysgol Bro Teifi yng Ngheredigion. Bydd y sesiwn yn para tua 3/4 awr, lle bydd Miss Gawman yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ag ateb, a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn mor gynt a phosib. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho i wefan e-sgol o dan yr adran Carlam Cymru. Diolch Miss, bant y ti. Diolch yn fawr. Noswaith dda i chi gyd, croeso i'r sesiwn. Heddiw dwi'n edrych ar enzymau sy'n rhan o uned 1.1. Mae enzymau'n rhan o uned 1 o fewn TGAU gwyddoniaeth dwyradd a TGAU bioleg, allwch chi gweld fan hyn. Mae angen bod chi'n gallu darganfod y safle actif, gallu egluro beth yw enzym, gallu egluro sut mae enzym yn gweithio, gallu egluro'r ddamcaniaeth clo ac allwedd a hefyd gallu dadansoddi graffiau effaith tymheredd a pH ar enzymau, a dwi'n golygu gwneud hwn gyda chi nawr. Felly, dwi'n mynd i roi eiliad i chi i ddechrau gyda'r cwestiwn yma. Os allwch chi ddarllen a dewis y geiriau addas ar gyfer y blychau, falle bydd angen defnyddio un gair mwy nag unwaith. Rhoi'r gwbl o eiliadau i chi, achos bydd rhai ohonoch chi'n adolygu yn barod. Gallwch chi hefyd gwasgu pause os chi eisiau. So mae dyn ni mlaen a dawn i'r atebion wedyn. A'r cwestiwn yma hefyd, falle gallwch chi edrych trwyddo i weld beth ych chi'n meddwl o'r ateb hyd yn hyn. A fe ddewn ni at yr ateb wedyn. Mae angen i chi wybod y pethau canlynol. Mae angen i chi wybod beth yw enzymau. Mae angen i chi wybod bod nhw'n catalyddion biolegol ac yn cyflymu neu'n catalyddu cyfradd adweithiau cymegol. Dyma'r ddwy mwyaf pwysig ac yn aml yn atebion ar gyfer cwestiwn ddwyfarc eglurwch beth yw enzym. Ond mae hefyd angen i chi wybod y pethau arall hefyd. Mae angen i chi wybod bod nhw'n protein a maen nhw'n cael eu gwneud gan celloedd byw. Mae angen i chi wybod bod nhw'n benodol i un math o substrad. Mae angen i chi wybod bod nhw'n sensitif i dymeredd a pH. Mae hefyd angen i chi wybod bod gyda nhw safle actif a bod nhw ddim yn cael eu ddefnyddio nac yn newid yn ystod yr adwaith. Fel arfer, dewn ni at hwnna wedyn. So dyma'r ddoi mwyaf pwysig ar gyfer cwestiwn i ddiffinio beth yw enzym, ond hefyd angen i chi wybod y gweddill. Falle gallwch chi nawr edrych ar y cwestiwn yma eto i weld a o chi'n gywir, odych chi'n gallu dyfalu, odych chi'n gwybod yr atebion. Ac felly, mae pob cell yn cynnwys enzymau sydd yn proteinau ac yn ymddwyn fel catalyddion sy'n cyflymu adweithiau cymegol. Nid yw'r adweithiau yn defnyddio yr enzymau, felly gall gymryd rhan mewn adweithiau pellach. Os ych chi'n astudio haen uwch, yn ddwyradd neu TGAU biol yn unig, mae angen i chi wybod hyn. Os ych chi'n gwneud sylfaenol, jyst dim angen i chi becso. Mae enzymau gwahanol yn cynnwys hyd at 20 asid amino gwahanol. Felly mae yna 20 gwahanol math o asid amino wedi cysylltu i ffurfio cadwyn. So maen nhw'n dod at ei gilydd mewn trefn gwahanol i wneud proteinau gwahanol. A gan bod enzymau yn proteinau,
chi'n gallu gweld bod y strwythur yr un peth. Ar ôl dod at ei gilydd, fel hyn, mewn cadwyn, bydden nhw wedyn yn plygu dros ei gilydd i ffurfio siap penodol. A mae gan gwahanol ensymau safleoedd actif gwahanol a fydd yn uno i substradau penodol. Felly mae fe'n bwysig iawn bod pob ensym a safle actif siap gwahanol. Iawn? Right. Mae pob cell yn dibynnu ar adweithiau cemegol. So mae pob cell yn gwneud adweithiau cemegol gwahanol. A mae holl gweithgareddau'r cell yn dibynnu ar adweithiau cemegol. A maen nhw'n cael eu rheoli gan ensymau, felly maen nhw'n bwysig iawn. Fath o gweithgareddau celloedd o ran resbiradaeth. Mae'r resbiradaeth yn cael ei reoli gan ensymau. A mae'r math o ensymau a gynhyrchir mewn celloedd sy'n cael ei gynhyrchu gan pethau byw, gan celloedd, yn cael ei reoli gan DNA sydd i gael yn y niwclews. Okay? Mae hwnna'n rhywbeth arall i adolygu rhywbryd arall. A mae'r ensymau yn benodol, mae hwn yn bwysig, dwi'n cadw gweud achos bod e mor bwysig. A dim ond un adwaith neu fath o adwaith bydd rhai ensymau yn gallu cataleiddio. Fel arfer un, a welwch chi esiamplau nes ymlaen, ond mae'n bwysig iawn bod chi'n cofio bod gweithgareddau'r celloedd yn dibynnu ar adweithiau cemegol, a mae'r adweithiau cemegol yn cael ei reoli gan ensymau pwysig iawn. Mae ensymau'n gweithio ar sylwedd gymegol neu gymegion yn dibynnu ar yr ensym. Ac mwyn i'r ensym gataleiddio, cyflymu adwaith, mae'r ensym yn cloi, beth ni'n galw cloi, gyda'r substrat. A dyna pam mae ensymau'n benodol. Dim ond gyda sylweddau sydd yn cyd-fynd gyda'r siap, safle actif yr ensym, y gall glynu. Okay? Mae dan ni siap penodol sydd yn gallu glynu gyda siap penodol arall. Mae gyda ni y safle actif, dwi wedi gweud sawl gwaith, mae fe'n siap benodol, a rhan o'r ensym mae'r substrat yn glynu wrtho. Fan hyn, mae'r safle actif ar yr ensym yma. Mae'r safle actif yn cael ei ddal mewn siap penodol gan fondiau cemegol. Mae angen i ni edrych ar y model clo ac allwedd, neu'r damcaniaeth clo ac allwedd. Fel allwedd a clo, dim ond un allwedd sydd yn agor y clo. Okay? A dyna pam ni'n defnyddio'r model yma i ddisgrifio sut mae ensymau yn gweithio. Mae angen i chi wybod y drefn yma. Mae angen i chi wybod sut mae ensymau yn gweithio. Iawn? Mae gyda ni'r ensym fan hyn, a mae gyda ni'r safle actif fan hyn. Iawn? Yr siap penodol yma. Mae'r substrat yn benodol i'r siap. Byddai substrat siap yma ddim yn ffitio i mewn i safle actif yr ensym. So mae'r substrat a'r ensym tu fewn y celloedd, neu falle o fewn beaker mewn arbrawf, a falle dyna beth bydden nhw'n defnyddio yn yr arholiad syniad o arbrawf. So mae'r substrat yn yr arbrawf neu yn celloedd yn gwrthdaro gyda'r safle actif yr ensym ac wedyn yn clymu, yn mynd ynghlwm gyda'i gilydd achos bod nhw'n ffitio. Pe bai siap gwahanol yn dod, bydde fe ddim yn gweithio, iawn? Fel chi'n gallu gweld ar y sgrin, allwch chi ddefnyddio'ch dwylo chi i gofio hyn. So cam 1, mae'r substrat yn gwrthdaro ar safle actif yn yr ensym. Wedyn, mae'r ensym yn cataleiddio'r adwaith, lle mae'r substrat yn cael ei dorri i lawr, yn yr enghraifft yma. Okay? Gan bod nhw wedi clymu at ei gilydd, bydden nhw'n cael ei dorri lawr. Ambell waith fe gewn ni pethau ar wahân, okay? Dwi wedi dewis siap gwahanol, bydd angen rhoi at ei gilydd. Ond yn hon, mae gyda ni'r enzyme, y substrat,
sydd wedyn yn gwrthdaro, a mae'r ensym yn cataleiddio cyflymu'r adwaith lle mae'r substrad yn cael ei dorri i lawr i pethau llai. Ni'n galw hwn, yn cymhlegyn ensym substrad. Mae angen i chi gofio'r geiriau yma. Cymhlegyn ensym substrad. So, mae'n dweud substrad a'r ensym ac wedyn cymhlegyn ensym substrad. Sydd dyma pryd bydd yr ensym yn cyflymu'r adwaith o dorri rein i ffwrdd. Cam 3 wedyn, mae'r cynhyrchion yn cael eu rhyddhau o'r safle actif. Ni wedi torri hwn ac felly mae 'da ni 2 gynnyrch newydd. Ac mae'r ensym heb cael ei newid, fel chi'n gallu gweld, mae fe'r union yr un fath, felly gall gatileiddio adwaith arall o'r un fath eto ag eto. Falle gallwch chi geisio'r cwestiwn yma unwaith eto. A'r ateb, gobeithio bod chi'n gallu gweld, mae yw'r ateb gan bydd yr ensym yn ffitio mewn fel hyn. Mae effaith tymheredd a pH yn bwysig iawn i chi wybod. Mae ensymau'n cael ei effeithio gan tymheredd ac yn cael ei effeithio gan pH. Felly, mae angen i chi wybod mae ensym yn gweithio orau ar pH optimum ac yn gweithio orau ar dymeredd optimum. Mae'r gair yma yn bwysig iawn yn golygu gorau. Mae ensymau yn gweithio orau wrth i'r dymheredd gynhyddu. Ond os mae'r tymeredd yn mynd yn rhy uchel, bydd yr ensymau'n cael ei dadnatureiddio. Hon yn gair pwysig iawn. Dyw ensym ddim yn peth byw, ac felly dyw e ddim yn gallu marw. Sa hyd yn oed eisiau gweud y gair, achos sa eisiau chi ddweud mae'r ensymau wedi marw. Mae hwnna'n hollol anghywir, dydyn nhw ddim yn pethau byw. Maen nhw'n fath o brotein, fel ych chi'n bwyta. Protein, dyw e ddim yn fyw pan ych chi'n bwyta'r protein. Mae'ch croen chi'n brotein. Mae'r ensymau'n cael ei dadnatureiddio. A'r unig peth mae hwnna'n golygu yw bod siâp y safle actif wedi newid, ac felly bydd y substrad methu glynu pan bydden nhw'n gwrthdaro. So, dadnatureiddio a optimum sy'n angen i chi gofio fan hyn. Edrychwn ni ar effaith tymheredd gyntaf. Mae angen i chi i wybod beth sydd yn digwydd ar dymheredd gwahanol. Mae cyfradd adwaith, rate of reaction, cyfradd adwaith yn cynhyddu wrth i dymheredd godi. Mae hyn yn digwydd gyda pob un, nid dim ond adwaith ensymau. Mae angen i chi gofio bod tra bod tymheredd yn cynhyddu, bydd yr adwaith yn cynhyddu gan fod mwy o egni cinetig i gael gyda'r moleciwlau. Iawn? Mae angen i chi gofio bydd y tymheredd yn cynhyddu a'r adwaith yn cynhyddu gan bod mwy o egni cinetig. Mae'r tymheredd, lle mae'r cyfradd yr adwaith mwyaf cyflym, mwyaf gloi, yn cael ei alw'n tymheredd optimum. Dyma pryd mae'r ensym yn gweithio ar ei orau a bydd mwyafrif y cynnyrch yn cael ei wneud. Gydag adwaith sy'n cael ei gatelyddu gan ensym, mae fe'r union yr un peth. Mae gyda ni'r adwaith sydd yn digwydd, ble bydd angen i'r substrad i symud yn fwy cyflym a'r ensym. So gydag adwaith sydd yn cael ei gatelyddu gan ensym a'r dymheredd uchel, mae'r raddfa'n disgyn eto. So i ddechrau, bydd y substrad a'r ensym yn symud yn gyflym, bydd mwy o egni cinetig gyda nhw, a bydd yna fwy o gwrthdaro, ac bydd mwy o gynnyrch yn cael ei greu. Ond,
gyda adwaith sydd yn defnyddio enzym, mae'r raddfa'n disgyn unwaith eto oherwydd bod yr enzym yn cael ei ddadnatureiddio ac yn methu gweithio i gyflymu'r adwaith rhagor gan bod y substrat methu glynu at y safle actif. Mae'r enzym yn newid siap ac nid yw'r safle actif yn cyd-fynd gyda siap y substrat rhagor. Okay. Felly dwi am i chi edrych nawr ar effaith tymheredd. Mae hon yn graff sydd yn dangos beth sydd yn digwydd i cyfradd actifedd enzymau a bydd angen i chi gallu egluro hyn. So yn meddwl am beth dwi newydd dweud ynglyn â'r tymheredd yn codi, yr adwaith yn cyflymu o achos gwrthdaro, o achos mwy o egni kinetic yn creu mwy o wrthdaro, bydd mwy o substrat yn gallu gwrthdaro a glynu at yr enzym, a bydd mwy o gynnyrch. So ceisiwch nawr i esbonio beth sy'n digwydd yn rhannau 1, 2, 3 a 4. Os gwelwch chi hwnna. Oce, ewn ni trwyddo. Rhan 1, fan hyn, mae'n dangos bod yr egni kinetic, yr enzymau a'r substradau'n isel. Does na ddim llawer o egni kinetic, a does na ddim llawer o gwrthdaro. Okay, mae'r gwrthdaro'n llai aml, ac felly bydd wrthdrawiadau llwyddiannus rhwng yr enzym a'r substrat yn isel. Wrth i'r tymheredd cynhyddu, bydd yr adwaith yn cynhyddu. Bydd mwy o egni kinetic, bydd mwy o egni kinetic gyda'r enzym a'r substrat, sydd yn golygu bydden nhw'n gwrthdaro'n fwy aml i wneud cymhlygion enzym substrat. Ac felly bydd yr enzym yn cyflymu'r adwaith i greu'r cynhyrchion. Ar safle 3, dyma'r optimum. Chi'n edrych am yr uchafbwynt, a hwnna bydd yr optimum. Weithiau mewn cwestiwn byddwn nhw'n gofyn i chi i ddarganfod yr optimum, a bydd angen i chi mynd â bren mesur draw i'r ochr a edrych ar ar cyfradd actif yr un enzym, ac hefyd y tymheredd fan hyn, yn dibynnu ar beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Gobeithio chi wedi cofio fan hyn, bod y tymheredd yn mynd yn uwch, mae'n mynd yn uwch fan hyn, mae'r adwaith yn arafu gan bod yr enzym wedi dadnatureiddio, ac felly dyw'r substrat methu glynu gyda'r enzym rhagor, sydd yn golygu bod yr enzym ddim yn gweithio achos bod e wedi dadnatureiddio, colli siap yn nodol y safle actif, a bydd cyfradd actifedd yr enzym yn lleihau. Iawn? Mae'r tymheredd yn cynhyddu, mae'r cyfradd actifedd yr enzym yn cynhyddu, ac wedyn ar ôl yr optimum yn lleihau. Gallwn nhw hefyd gofyn i chi egluro cyfradd yr adwaith, pa mor gloi, fan hyn, pa mor gloi mae'r adwaith yn digwydd, ac hefyd gallwn nhw rhoi fan hyn nifer y cynhyrchion a gael i chi egluro pam bod mwy o gynnyrch fan hyn tra bod y tymheredd yn cynhyddu. Ceisiwch mynd ati nawr i egluro beth sy'n digwydd i cyfradd yr adwaith a nifer y cynhyrchion. Wedi rhoi ateb ar gyfer cyfradd actifedd yr enzym fan hyn. Ateb arholiad. Wrth i'r tymheredd gynhyddu,
mae'r egni kinetic yn cynhyddu, sydd yn arwain at fwy o wrthdrawiadau a ffurfio mwy o gymhlygion enzym substrat. Mwy cynhyddu, iawn? Ar y tymheredd optimum, mae nifer y gymhlygion enzym substrat sy'n ffurfio bob uned amser ar ei uchaf. Dyna'r uchafbwynt. Os yw'r tymheredd yn parhau i gynyddu heibio i'r optimum dros y tymheredd optimum, mae cyfradd actifedd enzymau yn lleihau oherwydd nid ydy cymhlygion enzym substrat yn gallu ffurfio oherwydd dydy'r substradau ddim yn ffitio yn y safle actif mwyach. Mae'r enzym wedi dadnatureiddio. Iawn? Effaith pH. Pa mor asid neu alkali yw rhywbeth? Ewch ati nawr i treial egluro beth sydd yn digwydd yn y graff yma, yn edrych ar actifedd enzym yn cynhyddu, a'r pH yn cynyddu o 2.5 i bron 13, o asid i alkali. Beth yw'r optimum? Ble mae hwn yn gweithio gorau? Beth sy'n digwydd pan bydd yr pH yn asid neu'n alkali? Mae gyda ni pH optimum yn dibynnu ar yr enzym. Enghraifft, mae'r enzym protease sydd yn gweithio'n ein stymog yn gweithio'n dda ar pH 2. Mae hon yn gweithio orau ar pH 8, sydd yn golygu yn bell wrth yr 8, naill ai'n asid neu'n alkali, dyw'r enzym ddim yn gweithio'n dda iawn. A mae hyn oherwydd mae newidiadau yn y pH yn newid siâp y safle actif. Yr un peth yw e pob tro. Felly mae'r siâp o achos yr pH asid cryf yn newid siâp ac alkali cryf yn newid siâp. Ac felly bydd y substrat methu glynu rhagor. Mae'r pH optimum fan hyn ar gyfer enzym yn dibynnu ar ble mae fe'n gweithio fewn ein corff ni, neu beth mae fe'n treial cyflymu. Bydd angen darllen cwestiynau'n ofalus o ran pH optimum. Enghraifft, mae pH optimum enzymau cylyddol tua 7.5, felly yn debyg iawn i hon. Ond fel wedes i, yn pH 2 yn y stymog. Felly, mae gyda chi y gwybodaeth fan hyn. Newid siâp y safle actif yn gwahanol, enzym yn gweithio ar ei gorau ar werthoedd pH gwahanol. Mae angen edrych ar y gwybodaeth. Mae fe'n werth gwybod rhain achos bod nhw'n dod lan mor aml mewn cwestiynau, ac hefyd gall yr cwestiwn enzymau cael ei roi gyda gwaith treulio bwyd. Os ydyn ni'n gweld AS ar y diwedd, mae fe'n golygu bod e'n enzym. Carbohydras, proteas, lipase. Gall nhw rhoi enghreifftiau arall i chi. A mae angen i chi edrych ar y gair yn fanwl i edrych am yr AS. Achos hwnna sydd yn rhoi'r syniad i chi am beth yw bod e'n enzym a beth mae fe'n gweithio arno. Gallwch chi weld fan hyn, mae carbohydras yn treulio yn torri lawr carbohydradau mewn i glwcos. Mae proteas yn treulio proteinau i asidau amino. Torri nhw lawr mewn i asidau amino, y pethau bach sydd yn gwneud lan proteinau. A mae lipase yn treulio lipidau, braster, i glyserol ac asidau brasterog. Mae fe'n werth cofio rhain achos maen nhw'n dod lan mor aml. Mae hefyd gwahanol arbrofion
i ddangos sut mae enzym yn gweithio a sut maen nhw'n cael ei effeithio gan pH a tymheredd. Mae hon yn un cyffredin iawn, falle chi wedi gwneud e'n barod. Mae hydoddiant alkaliaidd o laff gyda lipase, gyda phenolphthalein yn cael ei ddefnyddio. Dros amser, bydd hydroddiant llaeth yn newid o binc, o achos y phenolphthalein, mae hwn yn pinc, i ddi-liw wrth i'r braster, y lipid yn y llaeth, cael ei dorri lawr gan yr enzym lipase, achos ni'n cofio bod lipase yn gweithio ar braster, ar lipid. Mae fe'n werth gwybod rhain, jyst rhag ofyn dawn nhw lan. Nid yw'r adwaith yn digwydd ar tymheredd uchel nag isel. Does na ddim digon o egni kinetic. A fan hyn, bydd yr enzym yn dadnatureiddio. Gawn ni edrych ar cwpl o gwestiynau cyn bapur. Os allwch chi ddarllen dros y cwestiwn yma, a na i rhoi darlun lan o beth i chi'n gweld yn y cwestiwn. Dyma y diagram sydd yn yr arholiad. Jeli'n mynd yn hylif, pinafal wedi wrsogi i 100 gradd Celsius a'i oeri. Esboniwch y canlyniadau ar gyfer pinafal ffres a pinafal wedi wrsogi. Beth sydd wedi digwydd i'r pinafal ffres? A beth bydd yn digwydd i'r pinafal wedi wrsogi os ydyn ni'n rhoi enzym mewn yn yr hylif yma. Os ydyn ni'n rhoi enzym i dorri lawr, mae pinafal yn gweithio ar y jeli i dorri hwn i lawr. Chydig mwy o wybodaeth yn y cwestiwn, ond mae'r pinafal yn cael ei ddefnyddio fel enzym i dorri'r jeli i lawr. So beth sydd wedi digwydd yn defnyddio'r pinafal ffres a'r pinafal wedi wrsogi. Ni edrych ar hwn gyntaf. Mae'r jeli yn cael ei dorri lawr i asidau amino sy'n hydawdd. Maen nhw wedi cael ei dorri lawr. Hon sydd angen chi edrych arno i ddechrau. Bydd mwy o wybodaeth yn y cwestiwn llawn. I asidau amino os ydych chi'n deall mai protein yw e. Mae mwy o wybodaeth da fi roi chi yn cwestiwn pan byddai'n lanrwytho hwn. Pinafal wedi wrsogi. Enzym wedi dadnatureiddio, mae hwnna'n marc. Mae'r safle actif wedi newid siap, a mae'r protein heb ei dreulio. Dyw'r enzym ddim yn gallu gweithio ar y jeli rhagor. Edrychwch ar y cwestiwn yma, chydig yn wahanol, mae angen i chi ddarganfod gwahanol pethau. Awn ni ati edrych ar yr atebion. Dyma'r safle actif. Cwblhewch y diagram i ddangos beth sy'n digwydd yn cam B. Mae angen i chi i roi'r llinellau mewn i ddangos bod hwn wedi ymuno.
wedi glynu. Nodwch enw'r math o ensym sydd i'w weld yn cam A. Yn cam A, beth yw enw'r ensym? Mae yna gliw fan hyn. Felly, proteas. Nodwch enw'r moleciwlau cynnyrch sydd i'w gweld yn cam C. Bydd protein yn torri lawr i asidau amino. Felly, mae hwnna wedi mynd ar thraws yr PowerPoint. Mae'r diagram isod fan hyn yn dangos yr un ensym, ond mae wedi cael ei ddadnatureiddio. Esboniwch pam na fydda'r ensym hwn sydd wedi ddadnatureiddio yn gallu gweithredu, yn gallu gweithio ar substrat. Os ych chi angen mwy o amser, gallwch chi gwasgu pause ar y galwad neu record. OK. Mae siap y safle actif wedi newid. Mae'r substrat methu glynu, methu ffitio, ddim yn gwneud cymhlygion substrat ensym rhagor. Okay, mae yna ffordd gwahanol o ddweud e, ond gallwch chi ddweud bod e methu ffitio yn yr safle actif rhagor. Okay. Gallwch chi roi rhagor i lle bellach. Awgrymwch sut gallai'r moleciwl ensym hwn fod wedi cael ei ddadnatureiddio. Gan tymheredd uchel, wedi cael ei berwi, er enghraifft, neu bod y pH, bod yr ensym yn gweithio o fewn arbrawf sydd ddim ar yr pH optimum. Okay, naill ai ochr wedyn yn effeithio ar y safle actif. Ceisiwch y gwestiwn yma. Okay. Mae rhai ensymau'n torri moleciwlau mawr i lawr i foleciwlau bach, er enghraifft yn ystod treiliad a resbiradaeth. Symud hwnna ar draws, yn ddrwg 'da fi. Mae ensymau eraill yn adeiladu moleciwlau mawr o foleciwlau bach, er enghraifft yn ystod photosynthesis. Okay, mae yna adolygu bellach ar wahân ar gyfer rhain. Hwn yn fath o gwestiwn eitha cyffredin i ddadansoddi graff. Ewch ati i geisio'r cwestiwn. Nodwch yr ensym sy'n actif mewn amodau asidig yn unig. Mae pH 7 yn niwtral, mae popeth o dan 7 yn asid, ac felly dim ond X sydd yn gweithio o dan 7 yn unig, ac felly X yw'r ateb fan hyn. Edrychwch ar yr opsiynau fan hyn a'i nôl i'r graff i chi cael gweld e unwaith eto. Lle mae'r ddau ensym Y a Z yn gweithio? Y a Z yn gweithio. Angen i edrych, mae Y yn gweithio fan hyn, Z yn gweithio fan hyn. Mae angen bod y ddou yn gweithio. Ac felly, 6 tan 7.5. Dyna'r opsiwn.
Edrychwch ar y cwestiwn olaf. Pa beth yn y corff sy'n cynhyrchu poer? Gallwch chi ddweud ceg neu chwarennau poer. Ceg yn iawn. Nhw ddim yn derbyn boch. Dyw'r bochau ddim yn gwneud poer. Mae fe'n werth gwybod, does dim angen i chi wybod hyn o ran beth mae Cabac yn dweud, ond mae fe'n werth gwybod bod ensymau mewn powdrau golchi biolegol, mae hwn ambell waith yn dod lan mewn cwestiwn arholiad. Mae proteinau'n dadelfennu proteinau lliw, anhydawdd, insoluble, sy'n achosi steiniau i dorri lawr. Ac wedyn, i ni'n gallu golchi ar dymheredd is. Ac felly ambell waith bydd nhw'n dangos graff i ddangos sut byddai powdrau golchi heb ensymau yn gweithio, a bod angen bod ar dymheredd uwch i rhai sydd gyda ensymau mewn ynddyn nhw. A dyma pam ambell waith ni'n gallu golchi ar 30 gradd Celsius oherwydd bod na ensymau i torri lawr y pethau yn y golch. Ac hefyd, falle wnawn nhw ddefnyddio enghraifft fel hyn, bod ni'n defnyddio ensymau yn y diwydiant bwyd. Mae pectinase, ni ddim yn gwybod hyn, dim angen i chi wybod hyn, ond ni'n edrych am yr AS, pectinase, yn dadelfennu torri lawr sylweddau yn celloedd, yn celloedd afal, yn yr cellfur, y waliau, neu'r mur, yr cellfur, ac yn galluogi i ni echdynnu mwy o sudd ohono. Mae fe'n werth nawr i chi feddwl, na i sôn am y ddiolch mewn eiliad, mae angen i chi nawr i feddwl am nodiadau adolygu eich hun, ac felly mae angen i chi wybod y geiriau allweddol. Bydde fe'n werth cael un tudalen A4 a rhoi'r geirfa ar un dudalen, bod chi'n gallu defnyddio nhw i promptio chi i gofio'r gwaith. Ac felly, os awn ni nôl i'r ddechrau yn gyflym, bydd angen i chi defnyddio geiriau allweddol i promptio chi i gofio beth i ddweud. Gallu darganfod y safle actif a ydych chi'n cofio beth yw ystyr safle actif. Ydych chi'n cofio bod dyn ni siap penodol o fewn yr ensym a dyna ydy'r safle actif. Ydych chi'n cofio y geiriau i ddisgrifio beth yw ensym? Gobeithio eich bod chi'n cofio bod nhw'n catalyddion biolegol sydd yn golygu bod nhw'n cyflymu adweithiau cymegol. Bod nhw'n brotein, bod nhw'n benodol, bod nhw'n cael eu effeithio gan dymheredd a pH. A ydych chi'n cofio bod pob adwaith yn dibynnu ar ensymau. A ydych chi'n cofio bod nhw'n benodol, dim ond un adwaith neu fath o adwaith maen nhw'n cataleiddio. Odych chi'n cofio bod nhw'n cloi yn glynu gyda'i gilydd. Ydych chi'n cofio yr model clwch allwedd? Ydych chi'n gallu defnyddio hwn i egluro beth sydd yn digwydd mewn adwaith gyda substrat ac ensym? Odych chi'n cofio bod gyda ni ensym, substrat, cymhligyn ensym substrat ac wedyn yr ensym a'r cynhyrchion? Mae angen cofio bod gan pob ensym pH optimum a tymheredd optimum. Ac dros yr tymheredd optimum, mae'r ensym yn dadnatureiddio, mae'r siap yn newid, ac felly bydd y substrat methu glynu.
Mae angen bod chi'n gallu esbonio'r graff. Mi fydden ni'n rhoi'r graff yma ar y daflen A4 i gallu cofio hyn a sgriptio i wybod beth sydd yn digwydd ar bob cam. A ydych chi'n gallu egluro beth sy'n digwydd i pH, i'r enzym pan yn ni'n newid y pH. Odych chi'n gallu dadansoddi a disgrifio beth sy'n digwydd yn y graff. Odyn ni yn gallu cofio bod siâp y safle actif yn newid a'r gair am hwn, dadnatureiddio. Ac wedyn mae fe'n werth rhoi rhain lawr yn eich gwaith treulio bwyd ac hefyd o dan enzymau. Mae fe'n werth mynd dros yr arbrofion ych chi wedi wneud yn y dosbarth os ych chi wedi wneud nhw. Os nad ych chi, gallwch chi rhoi hwn mewn i YouTube a gwylio lipase milk experiment neu pink milk experiment. Mae angen i chi gofio'r gair optimum yn bwysig iawn ac wedyn gallwch chi mynd ati i geisio'r cwestiynau unwaith eto i checio eich bod chi wedi deall popeth. Dyna ni. Felly, gallwch chi ddefnyddio'r gwefannau ddefnyddiol yma. Nes I ddefnyddio dysgu cyfunol cybac a BBC Bite Size ar gyfer gwneud y pwynt pŵer yma I helpu chi. Gobeithio bod hwnna wedi bod o help I chi. Pob lwc I chi yn eich arholiad. Hwyl fawr.